É dividu a individus ignoranti moda es ki faze kumentáriu ki a ta fla ma nu ma nos é panafrikanista, ma nu ka pa nu ba lé stória. É pesoas konpletamenti alienadu ki ka konxe stória ki ta ben fla-u pa bu ba lé stória. Ora ki N fala-u di des di Amilcar Cabral é pamodi dja N lé. Inkluzivi dja N konpila un livru ki inda ka sta dispunível dividu a direitus otorais. Ma lisin, tudu kes diskursu i palestras di Amilcar Cabral i na kes otus língua N traduzi pa purtuges. I pa isu N analiza. Po analiza po traduzi. N ten ki submerji na ideias i vizon di Amilcar Cabral. Kel-la é vizon di Amilcar Cabral, má mi N ta lé tanbê vizon osidental pa N sabe kuzê ki es ta pensa i ses verson pa N pode konpara. Ami, ami N ka é fanátiku móda nhos. Atrazadus mental. Senpri N ta aprizenta nhos livru di un fransês ki foi enbaxador di Fransa na Kabu Verdi, inkluzivi na épuka di Carlo Vega, di 96 a 2000. E ta fala, el e skrebe sobri stória di Kabu Verdi i el e tinha asesu a arkivus ki nhos kabuverdianu atrazadus mental nhos ka ten, pamodi sima nhos sabe na Kabu Verdi si bo é branku, prinsipalmenti si bo é enbaxador, bu ten asesu a tudu kuza ki nos irmon di Kabu Verdi ka ten, pamodi anhos é lenbedor di bota. Inkluzivi e ta skrebe na kumentariu ma si kes otus país di Afrika staba na na bon patamar di komérsiu internasional sima Kabu Verdi. Ki patamar di komérsiu ô di régras internasional? Régras internasional signifika kuzê? Un país konpletamenti vasal ki ka ta difende si interesi. Tudu interesi di Kabu Verdi sta na mô di internasionais. E kel-la ki nhos ata atxa ma é stabilidadi? Nhos é konpletamenti duentis, man. Un omi ki ta panha tudu inpreza di stadu ta bende, inda bu ta atxa fidjus di kel país ta difende es omi. Nhos odja Fransa na ki merda ki sta. Ué, N tene vídiu di fransês ki ata analiza tudu es fatus li. Ma fransês pulítikus ki ta fla ma maior responsabilidadi disu ma foi privatizason a partir di anu 2000. Privatizason di ke midjor inpreza di stadu ô di i fransês. Modi ki dinheru ta entra na kofri di Stadu si Stadu ka tene inpreza? Fransa inda ka entraba na piriudu mas konplikadu pamodi e nos kontinenti ki es ta mama na el. Mas komu sertus pais ata rekuza sertus protokolu, É si ki es tene difikuldadi pamodi ses midjor inpreza es privatiza. I modi ki dinheru ta entra na kofri di stadu? É kela ki Carlos Vega faze, é kela ki N kre pa nhos odja. Mas, nhos sai ma senpri ta ten kriolus atrazadus mental ki kre ser skravu di mezon, o seja, skravu di kaza grandi, pa es bana rabu pa osidenti. Es ka ta oia interesi di país. Carlos Vega ata prokura penson, mas pa stadu da-l penson, kofri di stadu ten ki tene dinheru. Se panha tudu inpreza di stadu e bende, modi ki stadu ki dinheru ta entra na kofri di stadu? É imigrantis ki é pa ben trabadja komu skravu na stranjeru pa alimenta kofri stadu pa ba paga Carlos Vega ki bende tudu inpreza di stadu. Ô nhos é atrazadus mentalment. Si osidenti ta fala ben di Kabu Verdi é ka pamodi Kabu Verdi Kabu Verdi sta dizenvolvidu no, é pamodi 80 pur sentu di inpreza di Kabu Verdi pertense-s. Ô seja, 80 pur sentu di ativu di ekonomia di Kabu Verdi ka pertense a Kabu Verdi. Ô seja, Kabu Verdi é un kolónia, pulitikamenti falandu i ekonomikamenti falandu. É pur isu ki nhos ata fala estabilidadi, estabilidadi komu kolónia. Enton, nos soberania, nos dizenvolvimentu.